Black Day observation mo onusthanni puilano ang TSF ni present Central Executive Committee ni President borom gwnang Samrat Debbarma, tai bini logisong oro phai manjak phainai chini TSF ni former President MLA Biswajit Koloi, TSF ni former Chief Executive, Chief Organizing Secretary, EM Education, borom gwnang Robindra Debbarma, TSF ni former General Secretary, takhuk kaham, chini tini ni mo salo phaiwi chwng oro Black Day observe khaimani mul lokho wngkha 2019 ni 8 tarik February hai. Tai Tripura hasteo son of the soil Tiprasani khakalabo kunu government sahos khlaiwi guli ta chalai se wngna bagwi se tini oro phailaio. Kwbangma proshno tongnai. Takhuro ang bo kokno bara sekheno sachinai. Rangchak, rangchakno ha bisingbo rangchak, ha sakabo rangchak. Kwtwi bo haino, twi bisingo bo twi nai, hakung saka bo twi nai, sabo rangchak, sabo kwtwi, Tripura hasteni borok sio. TSF Tripura hasteo laibuma swnamjak. Mo TSF no domon khainani bagwi kwbangma jorao, kwbangma borokni bokhorogo chhatro songothon khlainani amtwi uansukha. Kintu ang very honestly mo kok sana muchungo je songothon 57 bosor romwi Tripura hasteo choba khlai tongo, bono kebo tai komorwi maya, naithok khai dorok nongni chobano swkango tongthani. Tripura hasteo ha kiphilwi tubumani TSF ni phan tongo, Kokborok kwbai thangmani, Rinilai borok kwbai thangmani, kiphilwi tubumani. Rajniti andolon ni loge loge TSF ni bo phan tongo, TSF ni contribution tongo. Tini Kokborok kwbai thangmani, Kokborok no tabuk Tripura rajyo ni state recognized language hisabe tini Tripura sorkar ghosona khaimani, o jaga bo TSF ni thwi tongo, TSF ni contribution tongo. Bwskango bo teibo norok ma khainai. Chwng saimano, chwng tabuk Bubagrani netritwo bai tabuk kaisa bodol khaimani swkang 2026 puila tabukni bortoman Bharatni je BJP sorkar Citizenship Amendment Bill, in short, CAB tubu phuru chwng aphuruni bodol bini against o chwng Supreme Court o chwng case final wngkha, file khaikha. Ebong Bubagra bo case file khaikha. Obono karwi bo kwbangma NGO rok, kwbangma bektigoto, kwbangma borok rok bo takhuk rok bukhuk rok khai tongo. Tobe tini oro kwbangma chini borok rok question khlaio, ao naharmung thansa. Ang tini Dosram twi thanai, tai khoroksa tini Madhab Kami twi thanai, tai khoroksa Jirania Chomoni twi thanai. Ani thanani jaga Jompui Bazar, Jompui Bazar o sogwinani Madhab twi thanai bo sogwina muchungo, Jirania Bazar twi thanai bo Jompui o thangnani muchungo, Champaknagar Bazar twi thanai bo Jompui o thangna muchungo. Kwrak khai thansa khlaiwi chwng Jompui Bazar o ma thangnai. TSF no ang utsaho rwna muchungo, tini belai khe ang nongni TSF ni mo program no nugwi ang nije bo haino mo boyoso tei waisa college ni jibon ni je somosto andolon ni kahini rok ghotona rok ang tini muitu mankha, ang nukha, biswas khlaikha, chwng choba khlaimani norok ta lekjabaidi. 57 bosor bai chini choba paiyakho, tai koita 57 bosor nangno, tinta 57 bosor nangno, saimaya, naiya sak jora, tini chwng je somosto kok sai tonglaimani, boni bagwi tabuk chwng 90% chwng Tiprasarok je philosophy, je lokho, je uddesho, je khorang tisai tongo, muk khorangno attain khaiyasak jora, tabuk je chwng thansa khaiwi slogan rwi tongmani, mo slogan no bastabayon khaiwi maiyasak jora, chini problem tai chini phikungni kakya, o lama ono chwng jotono thansa khaiwi thangnani bagwi ang norokno kebo walaiyawi, kebo suklaiyawi, Tiprasa hisabe Tiprasa o digi thangwi norok rajnitini urdhwe chwng jokhon TSF khai tongphuru mo kokno ma sao, sudu satroni stipend barinani, book grant manani, kwbangma satro somosya, school ni somosya, obo simiya, mo TSF ni poja hilik, TSF ni poja kwbang, chini satroni somosyano twimani logi logi dophani somosyano bo chwng twiwi takhorok chwng ma agugo. Boni bagwi TSF no kwthang narwkdi, TSF laibuma khaijak, bwskango bo teibo laibuma khainai, TSF ni slogan bai, TSF ni naharmung bai, tabukbo chwng phan mano, bwskango chwng teibo ayu kolok khaiwi samung tangthanani ekmatro montro, ekmatro montro kaham TSF ni slogan. Tini TSF ni slogan khwnawi ang teibo phan mankha, kha khaio, teibo norok bai baksa ani sukni jora, sukni boyos, bwsani boyos, norok bai ang je phan tongsa, kubui, phasingo puila kok salamani, tai kok swbai saliya. Hao, rangchakno, mo rangchakno kebo nosto khaimaya. Aswkno kok sawi ang tini norokno belai khe naithothok khaiwi successful khaimani rajyo sorkar norok tini je nokni andolonni bisingtwi kaisa notice rwmani, tai any government je kono satro andolono kono sorkar jahate aswk khe laitai tai khaiwi silaini guli pei manglak, obo hai tini sorkarni khunjubo sogwi kha, obono success ebong justice manani bagwi tini oro MLA bo phaijak, MLA no onek kok tukkha, bwskangni 10 tarik tini January ni oro Bidhan Sabha odhibeshono nischoi obo kanai. Karon norok saimano 2018 o tini chini MLA tongnairok, aphuru MLA kwrwi, aphuru mo dolni MLA kwrwi, ebong lai thangnai 2024 ni je January bo haino tabukni je MLA tongnairok sorkar bai chwng sharing khlaiyakho, sorkaro sharing khaimani bisa kayakho. Of course, abono twiwi chini bubagra bo haino chini 13 jon je tabuk borom gwnang MLA tongnai, borok bo chaitugwino tongo. Aswkno wngthukthung, belai belai khe hambai yapharwi TSF long live hwnwi, Tipra dopha long live hwnwi ani kokno orono mwthangkha, hambai, khulumkha.